Rusiye mudafaa naziriniñ muavini ve Putinniñ torunı Anna Tsivilova Şarqiy iqtisadiy forumında bildirdi ki, sanki dersin SVO sayesinde Rusiye protez yapımında dünya lideri oldı. O, Rusiyede yüz biñlernen insan saqat oldı ve daa bir qaç kişi olarğa qoşulacaq, dep maqtağan edi. Yüksek beyanatlarğa baqmadan, arbiyler yıllarca yañı eller ve ayaqlarnı bekleyler, amma bücet pek az. İnsansız sistemalar quvetleriniñ komandanı Madyar yalıñız bir ay içinde ukrain dronları Rusiye neft zavodlarınıñ aman-aman dörtte bir qısmını yoq etkenini bildirdi. Râzan, Afip, Volgograd, Kuybışev, Sızran ve bir sıra diger cermay, yani neft zavodları ve neft bazaları darbe altına qaldı. RF teren tışına ücümlerniñ sayısı arta. Ukraina askerleri yaqarlıqnı saqlañız, dep hatırlattılar. İşğal etilgen Qırımnıñ istihlâk nezareti bir çoq şeer ve rayonlarda yerastı suvnıñ sanitariya qaidelerine uymağanını tanıdı. Filtratsiya meseleleri Kezlev, Qurman, Saq, Canköy, Ermeni Bazar, Aqmeçit ve başqa rayonlarında qayd etildi. Suvnıñ yüksek sertligi, mineralizatsiyası ve hlorid ve sulfatlar seviyesi bar. Tünevin yañı sıñır işke tüşürildi. Şimdi bir barrel Rusiye cermayı 47,6 dollarğa satıla bile, evelki sıñır ise 60 dollar edi. Degerli yağ ile ticaret yasaqlanıla, sigorta ve gemi şirketleri de bu yüklerini taşıymazlar. Tahlilciler deyler ki, işğal daa da küçlü ola. Oktâbrniñ 12-sinden itibaren Avropa Birligine kirgenlerniñ pasaportlarında tamğalanmaycaq. Bunıñ yerine biometrik raqamlı qayd etilecek yüz fotoresimi, parmaq izleri, pasport malümatı, kiriş ya da çıqış vaqıtı ve yeri. Biometrik malümatlardan vazgeçkenleri Avropa Birligine kirsetmeycekler. Ukraina Tışqı işler naziri Andriy Sıbiga Avstriya, Vatikan, İsveçre, Türkiye ve Fars körfeziniñ üç devleti Ukraina ve Rusiyeniñ muzakerelerini qabul etmege azır olğanını bildirdi. Ukraina prezidenti Volodımır Zelenskıy yarınğa qadar azır, amma Putin başını sallay ve qabul etilmeycek şartlarnı qoya. Eki yıl içinde Rusiye Federatsiyasında birinci sınıfqa kirgen balalarnıñ sayısı 25 fayızğa eksildi. 2023 senesi 2 million olsa, şimdi bir buçuqtır. Rusiyede doğuv seviyesi tüşe. 2025 senesi mayıs ayında er qadınğa 1,37 bala bar edi. 2006 senesinden berli eñ alçaq raqamdır. Demografik buhranı açıq-aydın körüne. Ukraina prezidenti Paris sammitinden muracaatını derc etti. Anda liderler Ukraina içün uzun müddetli telükesizlik kefaletlerini muzakere eteler. Saat 15-te Kiyevniñ vaqtınen Donald Trampqa telefon açıldı. Birazdan Yelisey sarayında matbuat konferentsiyası keçirilecektir. Başta Ursula fon der Lâyenniñ uçağı GPS bozuluvı sebebinden tüşmege mecbur oldı, soñra ise uçursız uçaq Litvaniya prezidenti Nausedanıñ enişine keder etti. Şimdi ise İspaniya baş naziri Pedro Sançes uçaq felâketi sebebinden Parijge barıp olamağan edi ve online istegenler koalitsiyasına qoşulmağa mecbur oldı. Tesaduf ya da sistematik bir tendentsiyası kimse bilmey.